Buenos días, amiguillos. Me trajo un invitado especial. No entiendo qué está sucediendo, amiguillos. Como ven, nos acabamos de levantar, es temprano. Miel Sí, tenía hace una frío. inquietud, hace un poco de frío. Y vamos a enseñarles un tutorial un poco bravo el día de hoy. Para que tengan mucho cuidado, mucho cuidado. Especialmente los pachichuras de todo el mundo, porque está un poco bravo este tutorial. Así es de que... ¿Cómo se llama nuestro tutorial, Miel? ¿Cómo agarrar a sus periquitos australianos con la mano? Cómo agarrar a nuestros pájaros bola. Se los presentamos, aquí ya los tenemos en su jaula. Aquí está Ahí está. bolita de nieve y solecito. Son los pájaros bola. Y el invitado especial, que es Pato. Patito. Pato. Bien, vamos a comenzar. A nuestros pájaros bolas ya les cambiamos su agua, les dimos su alimento. Recuerden que siempre a nuestros animalitos y nuestras mascotas debemos de procurarlos, que tengan su agua limpia y su comida siempre. En la mañana, en la tarde y en la noche. Es importante cuidarlos, amiguillos. Y vamos a comenzar con nuestro tutorial, el más bravo de esta semana. Esperamos que les guste. Muy bien, lo primero que hay que hacer es levantar la jaula del pájaro bola. La puerta, no la Meter jaula. el pájaro No, bola. hay que meter el pájaro bola. Ven copillo de nieve. Ven copillo de nieve. Ven copillo de nieve. ¿Puedo saludarte? Vean Voy a esto, ayudar. amiguillos, va a estar un poco bravo, tengan cuidado. Ven, súbete a mi mano, pájaro bola. Sube, sube, pájaro bola. Está un poco complicada esta acción el día de hoy, amiguillos. Todo parece ser que nos va a arder un poco, pero bueno, sigamos adelante con nuestro pájaro bola. Buenos días, pájaro bola. Buenos días, pájaro bola. Buenos días, pájaro bola. Sube, pájaro Nuestro bola. estudio está un poco estrechoso. ¿Eh? Que nuestro estudio está un poco estrechoso. Un poco estrecho más bien. Ay. ¡Wow! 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 ¿Dónde están los 500 pesos?